Biciclette Pechino Pechino, Cina Cina, Rabarbaro, Rabarbaro Rabarbaro Zucca Da questo Rabarbaro, dalla radice di questo bel fiore rosso nasce Rabarbaro Zucca Sapientemente trattato, naturale con Rabarbaro Zucca ha in caso un gradevole aperitivo e un ottimo amaro Rabarbaro Zucca, poco alcol, solo 16 gradi E' vero Rabarbaro Cinese? Rabarbaro Rabarbaro Zucca